DC along memorandum pidamlo. Alangli President aphan ta lopo pulo, Governor aphan ta lopo pulo, CEM aphan ta lopo pulo, lapen APDCL aphan ta lopo pulo. Athema ladak. Go back, go back! RSS, go back, go back, go back! RSS, go back, go back, go back! Go back, go back! Go back, go back! BJP kam nai! Kam nai, kam nai! BJP kam nai! Kam nai, kam nai! BJP kam nai! Kam nai, kam nai! No eviction! No eviction! No eviction! No eviction! 125 amendment bill itum kroikre. 125 amendment bill itum chedonde. 125 amendment bill itum chedonde. Clause 2.3 itum chedonde. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Karbi Recho long live. Long live, long live. ZRONKF long live. Long live, long live. Karbi Recho pangtang nangma? Karbi Recho pangtang nangma? Rong asar pangtang nangma? Rong asar pangtang nangma? J I Kathar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. Sixth Schedule pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Sixth Schedule pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Sixth Schedule pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Ambedkar long live. Long live, long live. Ambedkar long live. Long live, long live. Karbi Recho long live. Long live, long live. ZRONKF pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. ZRONKF pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. Long live, long live. Bongo Sena go back. Go back, go back. Bongo Sena go back. Go back, go back. Bongo back. Go back, go back. Panchayat go back. Go back, go back. Panchayat go back. Go back, go back. ZRONKF long live. Long live, long live. Bongo Sena go back. Go back, go back. Bongo Sena go back. Go back, go back. RSS go back. Go back, go back. RSS go back. Go back, go back. CAA down, down. Down, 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 down. CAA down, down. Down, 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 down. UCC down, down. Down, down, down. नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Gunda Raj go back. Go back, go back. Gunda Raj go back. Go back, go back. Gunda Raj arrest करो। Arrest करो, arrest करो। Gunda Raj arrest करो। Arrest करो, arrest करो। Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. APHLC pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. Karbi Recho pangtang nangma? Long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Abe Pinpo long live! Long live, long live! Abe Pinpo long live! Long live, long live! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Rong Asar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang! Rong Asar pahai nangma? Pahai nang, pahai nang! Lasi Hemprek along seta la lasi incomplete lo, alangtum si kachini apot lapen jakong kedo sami hala dobom council along lapen dam si kedo lapen hala parliament Go back, go back, go back. Go back, go back. Go back, go back. Go back, go back. BJP kam nai, kam nai, kam nai. BJP kam nai, kam nai, kam nai. Kam nai, kam nai. Down, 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 down. Down, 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 down. Long live, long live. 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 সকলক এভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰে, এইটো ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ ৰুলিং আছে এইটো। সেইকাৰণে এভিকশ্যন সোনকালে কৰিব লাগে। আৰু যিটো MoS 2021ত যিটো চহী কৰিছে, তাৰ মতে 10টা কনষ্টিটুৱেঞ্চি নন ট্ৰাইবেলসকলক চাৰেণ্ডাৰ কৰাইছে, সেইটো কেঞ্চেল কৰিব লাগে। আৰু পেৰাগ্ৰাফ 2, ছাব পেৰাগ্ৰাফ 7, ছিক্স শ্বিডিউলত থকা সেইটো মতে ইলেকশ্যন পাতিবলৈ, ভোটাৰ লিষ্ট বনাবলৈ ল' বনাবই লাগিব। এইটো হাইকোৰ্টে ৰুলিং দিছে, এইটো বনাব লাগে বুলি। বহুত মানুহ আহিছে, ইষ্ট ৱেষ্টৰ পৰা বহুত আহিছে, কিন্তু আমাৰ মানুহবিলাকক এই বিজেপিসকলে, বংগ সেনাসকলে, বিহাৰ সেনাসকলে, তেওঁলোকে খেৰণি, ডংকা, বৈঠালাংচৌ, আমতেৰে আৰু ডিলাই, চিলনীজান, বোকাজান, এইবিলাক ঠাইত, পাৰখোৱা, এইবিলাক ঠাইত চব ৰখাই থৈ দিছে। সেইকাৰণে তেওঁলোকে তাতে য'ত ৰখাইছে, তাতে ডিমাণ্ড কৰিছে আজি। Nelitum kaningje ingtontedetji ajok, council atum PGR, VGR achapter ingpurpet ajokji det. Seta la-an ke kalilang, eviction klemvek nangji, non ma labang patangvek nang lahenlo. Supreme Court order do, Assam Land and Revenue Regulation Act manual pen 18 and 10 pen rules ateng pen chapong klem, kolo klem. Lapen Article 244A, kopi apotsi alangtum pini arni anta Parliament along ningjedun ahedet ma, lapen Dispur along kopi apotsi alangtum ningjedun ahe ma. That is a big question for the Karbi Anglong Autonomous Council. Election aphan tangte itum chingkidam pulote sarpi phangcho along leke High Court pen order dolo. Tebon sitame election sitame. Karbi Anglong Autonomous Council aphan Honorable High Court Guwahati pen order pi-etlo, that eviction ajakong non council atum along dolo pu sarpi phangcho. Akehai Elwin Teron, advisor CEM tame ansi panel discussion along ningje-etlo, eviction lake Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong atumsi sarpi phangcho along le klem ahedet. Clear cut lake ningje-etlo. Ho Sixth Schedule ke lake kitab alongsi dolo. APHLC atum kitab pon pen, constitution pon pensi nelitum rong kedam pen kethan damlo. So that is the ahok a-Sixth Schedule lo. Kaprek ke lake kapahancha Sixth Schedule saise lo. Lasi non Team Karbi Anglong atum Sixth Schedule a-workshop nangbidunlo, non bang non tribal atum BJP chedamlo. Laso apot non Sixth Schedule awareness ta Karbi Anglong atum bi ahidet khangjang. Lake APHLC pen ke continue process, nelitum autonomous state along le tik lake Sixth Schedule kapangdak, Sixth Schedule awareness ke nelitum klembom. Nanglitum aphan pini protester atum kaprek kaprek mahawa nangkhangchek lake APHLC aphan BJP atum kaphi. Nine constituency APHLC atum haidet apot. MP election along nine constituency nelitum chepahaidet apot. Non ke latum nangkaphere ajoksi nelitum nangkaphere do. Lahen. Kepaderlok non pu arni ta lasi nelitum pachinilo pini sodak pen. Laso PGR VGR alongle abang ke prapjin pen eviction nangpo. Eviction si tik abang nelitum sangselo. Pini labangso kachesong along, East West pen nami heloving ning pen kedunji aning hang pen do bonta gari khanglap, ati, aduni si khanglap lo kan. Laso aputhak nang Lapen nelitum mobile pen birta longlo, tovar khanglap pusi pu. Jitu nangchesongji atum kevang ha West Karbi Anglong pen Dima Hasao pen kevang amonit atum hadak gate along khanglap pusi pu. Lasonsi, ha? Dillai along ta khanglap pusi pu. Lapen West Karbi Anglong pen kevang longle pinlo. Lapuson pinang lasi, actually latum ke kaphere, APHLC aphan kaphere. Laso apotsi kekhang lapu yo. Pen latum ke aphrang ke eviction ahut ke police ave pusi pu. Security ave pusi pu. Non konat police ke-ongre lonte. Non hajar hajar police, non konat police non ke-ongre. Jo lason ahut APHLC pen kaphere lagi. Lasi la nelitum abang ke democracy aron pensi kechesong lagi. Jitu Sixth Schedule area, Laso area si longle encroachment kuri la Bihari Bengali atum. Lasi latum Phelangpi je Kheroni itum encroachment lake eviction vek nangji. Pen along kaprek do dak Uttar Borbil along ta PGR, VGR alongle do. Halak dak ta pader nangnelo. Lasi prapjin pen eviction nangpo Uttar Borbil along ta. Lapen ke Honglokpet along ta PGR, VGR alongle do. Hadak ta eviction nangji. Lapen ke Bokajan, hala, komene, konelo, Bokajan area along ta dolo, PGR, VGR alongle. Hala Jadhav Grant pu along, hadak ta PGR, VGR alongle dolo. Lasi halaso along ta eviction nangpo, pader o nangnelo. Paderlo te alangtum mo aphi ke responsible che-en nangkokji, alangtum therak memeji. Ba alangtum pini akesung phodet tahai mo aphi. La law and order pen action endet tahai. Lasi apor kedo ko latum lahai akam klem pame nangpo, Karbi arat, Karbi Anglong East West arat pen Dima Hasao arat aphan ingthon ra. La PGR, VGR alongle abang ke prapjin pen eviction nangpo. Lapen ke ilong doselang Diphu Railway Colony along ta ladak ta Supreme Court lapen High Court order do. Ladak ta latum eviction nangpo. Lasi kodak pen pachinilo. Long live! Long live! Long live! Autonomous State! Long live! Autonomous State! Long live! Autonomous State! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! DC along memorandum pidamlo. Alangli President aphan ta lupo pulo, Governor aphan ta lupo pulo, CEM aphan ta lupo pulo, lapen APDCL aphan ta lupo pulo. Athema ladak Sixth Schedule alam do, paragraph 2, subparagraph 7 a-law kaselam nangji alam do, lapen solar project nangne pu alam do, lapen ke 125th Constitution Amendment Bill alang abang correct nangji pu alam do, pechok nang alang pu alam do, lapen ke paragraph 2, subparagraph 7 ateng pen election kapedo lapen voter list kaselam aron selam nangji pu alam do. Lapen ke laputhak ta longle encroachers atum, PGR, VGR pen alongle kaprek anta encroachers atum aphan an eviction nangji pu alam do. Ilitum ke aphrang pensi pulo. Pini a-program ke ilitum chiklo jon phli aphrangsi ilitum kethik lake, kadokave ta chinilo ke dei. Menmen le itum keklem kali. Lasi nangpipe pu itum aphan nangpedam longle puta ilitum kroikredetlo. Non alanglitum ta kechokche chichinilo. Hang-etlo. Dopiklo nai kekhangsi ke-onglo. Nangledundesi. Seta ilitum arnam nangrapdun pen ajok ili petang thekdetlo ke dei. Akam abang ke. Ako itum klemthu ilang ke dei. Klemlang, klemlang. Dente. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang!